Diri ita guys. May udto guys. Diri ita guys. May palit tag toyo. Isugo ko sa mama guys. Toyo. Isugo dito yung panahon dun guys. Mahal na kayong palitonan guys. Ay, nahulog ang toyo guys. Yan guys. Patabang lagi sa itong amama guys. Subuan dahil ko guys. Nasubuan sa akong mother. Kailan na ni katuyo guys. 2, 4, 6. Suka guys, suka guys, suka. And guys, bye bye.